Selcan da bunları der hem de misliyle. Gündoğdu Gonca Gül'le evleneceği için mi içine sindiremez yoksa? Her ne olursa olsun Selcan'ı yalnız koymayasın. Lakin ağabeyimin evleneceği o kız, ona da gerekli saygıyı gösteresin. Döndüğüm vakit her şeyi bilmek isterim. Ertuğrul. Uzun bir yola koyuluyorum Halime Sultan. Ben sana söz verdim Ertuğrul. Sen ne eylersen güzel eylersin. Bilmediğim yollara düşsen de benim yüreğim hep seninle. Lakin bu sefer çok başka. Gittiğin yolu bilmemek beni çok korkutur. Neyle karşılaşacağını bilmem. İçimdeki deli taylar vaktin geldiğini söyler Halime Sultan. İnşallah bir gün o deli taylar sana Hatun Halime'yi de yalnız koma der. Ayrılık aşkı büyütürmüş Halime Sultan. Anlaşılan benim gönlüm sana hep hasret kalacak Ertuğrul. Ayrılıklar gönülde olmasın. Ben her daim seninleyim. Beylerimiz tüm obaya yiğitliğin ne demek olduğunu gösterdi. Herkesin dilinde Gündoğdu, herkesin kalbinde Tuğtekin. Hele babamın yiğitliği en çok da o konuşulur. Hasta ayağıyla cenge gitmiştir, lakin nice Moğol'un kanını dökmüştür hala. Herkes Gümüştekin'in sultanın sarayından köhnemiş bir alp olarak dönmesini beklerken civan mertliğini cümle aleme gösterdi. Çok şükür. Çok şükür. Selcan'ın da sesi soluğu çıkmaz hala. Ağzının payını alınca kuyruğunu kıstırıp Dulavrat çadırına diri diri gömmüştür kendini. Bilesin ki o kara yılan rahat durmayacaktır. İlla bir işlerin peşindedir. Ondan kurtulana dek aman diyeyim ipe un sermeyesin. O kaltak ölmeden hiçbirimize huzur yok, bilesin. Selcan Hatun. Ballı çiçek. Koskoca kız olmuşsun maşallah. Duydum ki yiğit gibi at biner pusat kullanırmışsın ha? Süleyman Şah'ımla obamıza geldiğiniz vakitler daha dün gibi hatırımdadır. Gökçe bacımla ata binmeyi bana sen öğrettiydin Selcan Hatun. Demek o güzel günleri sen de hatırlarsın ha? Nasıl unuturum? Gelmeniz beni o kadar mutlu ederdi ki. İkimiz de hem Korkut Bey'in hem de Süleyman Şah'ın otağında büyüdük. Sevgiyi, saygıyı onlardan öğrendik. Şimdi rahmetli babamı utandırmadan ona borcumuzu ödemenin vakti gelmiştir Banu Çiçek. Sen ne dersin Selcan Hatun? Obamız Gayyu kuyusu gibi bir fesadın içine düşmüştür. O fesattan kurtulmak için bana yardım etmeni isterim. Lakin sana söylediklerimi kimseye demeyesin. Selcan Hatun.